مساء الخير. سافا؟ أني فرحانة كليت لي فولوفا. واحد العساس. جات اون امي طيبت، قلت لها تون بروفيت في الميناج بلا غسلت لي كلش. جات باش تريح 2 جور مسكينه، خارجه من شيميو خدمتها بلا غسل بلا في جيب، قالت سي كوم دو سبور. دوكا طاحت هيبوغليسيمي، خايفه داوها دوكا لي لومبيلانس. انا هي اللي حبت، انا ماشي فنيانه. وكان خديتها الغدوه نعيط لجارتي نعطيها 10000 ونقولها يسي دو فيغ كيك شوز. هاي في السبيطار شي انكيات، وكانت تموت يجيو ليا لا فامي تاعها يقولي انتي اللي قتلتيها خدمتيها ولا. كيفاش نقدر ندير؟ انا جي بونسي مي سويسيدي. Eh ben, par exemple, je sais pas, par exemple, me jeter par la fenêtre. بصح راني جاي نستلي جرا تحتها باسكو خفت نموت. Ceci étant, non, je suis pas bien du tout ce soir parce que elle est belle comme la vie, c'est pas que l'argent. L'argent, je suis riche. C'est pas que la beauté. La beauté, comme tu trouves, très classe, très belle, très sollicitée. Très. Le luxe, les diamants, le tas, les macaches, شوف l'écran plat, كلش الحمد لله. ها oui, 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 oui. C'est des meubles rustiques. Des meubles rustiques, disons, que j'ai hérité de mon arrière-arrière-tante. Mon arrière-arrière-grand-mère, qui était la deuxième femme de mon grand-père, parce que comme elle a marché là, donc... Ceci étant, je voudrais répondre à toutes les femmes qui ont dit que j'étais une femme à histoire et d'île politique. D'abord, je ne fais pas partie d'un parti politique, donc je ne peux pas faire de politique, d'accord? Quant aux histoires, je n'en raconte qu'aux mes petits-enfants. Le chaperon rouge, défendre les nombres d'adab, سنان يا سنان يا أحلى الأصدقاء في غابة الحلوين. سندبال أنا اسمي سندبال، هلموا إلي تعالوا. اسمي ماجد، أنا ماجد. ماجد دايما متواجد. ماجد لعبة خشبية. ماجد موهبة ربانية. J'avais une plus belle voix avant. ونحب تاني بزاف. افتح يا سمسم ابوابك نحن الاطفال. واسمه نعمان ذاك سمعنا ماشي كازيمير. افتح ابوابك يا سمسم نحن الاطفال. افتح واستقبل اصحابك نحن الاطفال. كنت نحبين تنويات تانيت يتشاوروا دقيقة. جيمي بيان تانيت الارض والفلاح، نموت على الارض والفلاح. المرحوم كان يديرها، كنا تانيت سوليد جولد. هاديك سي مون ايبوك. كنا وش نشوفوا المسلسل المصري؟ سيتي بيان. انت بتعمل ايه يا جدع؟ وانا مش عارفه. واسمها هاديك دليل والزئبق. Je نحب مصر enfin. Bon, pas maintenant, je voudrais pas y vivre. Raconte, je vous les infos. Ceci dit, c'était pour vous dire bonne nuit, voilà. Et la chanson que j'aime, c'est laquelle? Donnez, donnez, donnez. Aïe, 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 le bas. Donnez, donnez-moi à moi, pas aux autres. Donnez, donnez, donnez. Dieu te le rendra. À toi, oui, toi qui dis j'ai pas beaucoup et qui veut me donner. Donne, appuie sur l'application. Celle-ci à Slurp. Appuie. Elle est bien.